60 йәше апрель айында. Мин аны ихлас күңелдән ҡотлайым. Рамил ҡустыға беҙ теләйбеҙ һәммәбеҙ ҙә оҙон ғүмер, йәмәғәте белән, киленебеҙ белән тигеҙ тормош, балалар белән, ана туғандар белән, классташтар белән, дуҫтар белән, коллективы белән, беҙҙең белән тағы ла, тағы ла оҙаҡ йылдар оҙон оҙаҡ йәшәп ятһындар, йәшәп ятайыҡ. Рамил дуҫты инде. Рамил дуҫты аны беҙ бәләкәйҙән беләбеҙ бит инде. Беренсе класстан, икенсе класстан бергә үҫкәс, но аның иң ҡыҙыҡ нәмәһе Рамилдең нимә була торғайны, ул беҙ йәшәй торған урыҫ урамында бит инде. Башҡорт малайлары урыҫ урамында. Но Рамил бәләкәй саҡтан ул бер ҡасан да үҙенән олораҡ кешеләр алдында ла теге ниҙе бирмәне ул. Теге дилбәгәне тигекме, лидерлыҡтымы, ул шулай итеп үҫте. Аның бөтөн тәрбиәһен айырны мына ғаиләһендә алған. Берҙән бит инде аларҙың ғаиләһенең күплеге, ғаилә элекке анда мына Юнир абзыйлар, Әмир абзыйлар, апайлар, шулар менән үҫкән бит инде. Аның икенсе бер ниһе, бына атаһы биргән ага гармунсы була. Икенсенән беҙҙең уҡытыусылар ҙа ныҡ һәйбәт уҡытыусылар булған тим инде. Беҙҙең мына уҡытыусылар класс начальный класста уҡытҡан Мөршид апай ҙа әйтәйекме, һуңынан беҙҙең уҡытҡан Гәрәй ағай, Ишмәхәмәт ағай, Фәйзер ағайлар, Ғәзиз ағайлар, алар бөтәһе лә мына тигән уҡытыусылар булған. Мин мына үҙебеҙҙең уҡытыусыларҙы ҡарап ултырам, беҙҙе бәләкәйҙән шундай тәрбиә биргәндәр. Мин хәр уйлаһаң, беҙ бит инде армияға барһаҡ та, ҡайҙа барһаҡ та, мына беҙҙең үҙебеҙҙең тиҫтерләр бер ҡасан да берәүгә лә, беҙ бер кемгә лә ни бирмәнек, мах бирмәнек ул. Беҙ һәр ваҡыт, наоборот, беҙгә ҡарап тиңләшә торғайнылар тип әйтһәк тә була инде. Шундай беҙҙең класс формалашты. Ул Рамилдең бында инде нимәһе ҙур. Ошонда роле. Беҙ аны әйтәбеҙ, Филүзә беҙҙең класста лидер булды ҡыҙҙарҙан, Ләлә, Рамил, Авенер мына егетләр инде матур уҡып ошондай. И беҙҙең шундай дружный класс барлыҡҡа килде. Беҙҙе мәктәптә лә ошо классты, һуңынан инде унды бөткәндә беҙ республикала танау алған класс булдыҡ. Бөтә класс менән бер-берҙе ҡалмай БАМға барабыҙ тип. Ул республикала шундай мына берҙән-бер класс булғандыр мин аны. Чуть БАМға китмәне. Эйе, бер класс менән. Ысынлап та был көслө класс булған. Мына Юлай кейәү бит инде минең. Ул көслө фермер. Үҙ аҡсаһына мәсет һалып, аға минең әсәйемдең исемен ҡушып мәсеткә, үҙенә ул бер һәйкәл ҡуйып ҡалдырҙы, тип әйтергә кәрәк. Рамил Гениатович бер ҡасан да теге нигә барманы, һәр ваҡыт нимәнелер үҙе ваҡытында үҙләштереп барҙы. Ул клубта кино бара икән, ти, Таһир ағай беҙҙең даими кино күрәтә бит инде, кино күрәтеүсе әпәт анда ла Рамил. Окошканы Рамил күрәтә бит инде. Инде өстә киноны анда ла күрәтә, монда ла күрәтә, гармунда ла уйнай, ул нимәне бөтөн нейҙә һәр ваҡыт ни өлгөрә торған, бөтә ерҙә алда йөрөнә. Башҡа малайларҙы ла гармунға уйнарға өйрәтте ул. Беҙҙең нейҙә ул барабанщик та булып йөрөнө, ул даже барабанщик була торған теге пионер ваҡытында килгәндә. Армияға барып ҡайтты, армиянан ҡайтҡан һуң да мына ошо көнгәсә һәр ваҡыт бергә аралашып йәшәйбеҙ бит инде, аралашып йәшәйбеҙ. Шөкөр, мына ул шундай преданный дуҫ булып сыҡты бит инде беҙҙең. Шул хәтлем беҙ бер-беребеҙгә шул хәтлем беҙҙең башҡа дуҫтарыбыҙ ҙа мына преданный дуҫтар менән эргәмдә ултырған дуҫтар ҙа бит инде. Ниндәй генә эштә эшләмәһен, тоғро булып ҡалды үҙенең дуҫтарына. Ул бер генә дуҫын да даже, ул, наверное, не только дуҫын, наверное, кемдер аны, может, дошман урынына алған кешеләр ҙә булһа ла, ул аларҙы ла даже ташламаны бит ул. Ташламай ошо көнгәсә бит инде. Ә беҙгә ул тем более инде, беҙ һәр ваҡыт мына ошо көнгәсә аралашып йәшәйбеҙ бит инде. Рәхмәт аға. Шундай булғанына, шундай аны воспитание биргән аңлата сәхә бит инде. Туғандары, мына шуға ҡарап бит инде, мына беҙгә шундай килен бит инде. Ынжы килене көләс йөҙлө ҡаршылап нитеп тора бит инде. Оҙон оҙаҡ ҡыуанышып шул йәшәргә лә йәшәргә Алла бирһә тиек инде. Сәне ҡабул иттерәйек беҙ аға. Рәмил, теге бер нимәлә үҫкәс кем булаһың тип һөйләшкәндә бер мин шофер булам тигәйне ул. Ул иҫендә микән, юҡ микән? Бер пятьдесят одинда ике алып китеп барғанда, Фәризенә тауын менеп китеп барғанда, һүнде лә машина, тауға ҡуҙғалып китте инде. Тормозға баҫтырған, бит инде газға баҫтырған, газа байтып, теге скоростьҡа менеп китәләр бит инде, артҡа төшмәйенсә. Менеп китте лә, шуңа әйткән була инде, мин шофер булам дәрес тигән була. Шофер булырға яҙмағандыр инде. Шофер һиңә булырға тура килде. Шофер миңә булырға тура килде инде. Ғүмер буйы водитель булдың бит инде. 40 йыл уже, считай. Ой, инде үтте лә китте бит. Менә эшләгән вакыттан уҡып сығып шоферға руль артына ултырҙы. Баяғы Ғиният ағай кеүек. Шуның кузовында үҫтеләр алар бергә. Полуторканың кузовында. Рәмил, һаҙлар. Шуға мин әйтәһем килә, ул осорҙоң иң һәйбәт, иң тәрбиәле, иң эшсән егеттәр булғандар алар. Шуның менән классташы Рәис ҡусты. Иң ауыр перестройка ваҡытында Баяуылын көсләшеп, ирешеп, талашып тигән кеүек, аға күпме ҡаршылыҡ менән кәртә ҡаршы ҡуйҙылар. Шуға ҡарамай, ул үҙенең тырышлығы менән Баяуылы ауылын, Айһай яғын, ана шул Эйек буйын бер хужалыҡҡа әйләндереп, үҙенең ҡулына алып, ойоштороп ҡалды. Бөгөнгө көндә лә уға ҡарап күп кеше, эй, беҙ ҙә шулай эшләмәгәнбеҙ бит. Бына был ауылдар былай булып ҡалмай ине бит, фирмалар юҡҡа сыҡмай ине бит, тип үкенес белдерәләр, ләкин һуң. Ә ул ауылдың халҡын ҡулға алып, ерҙәрҙе эшкә техника һатып алған бригада элекке, Новый путь тигән колхоз элекке боронғо Эйек буйындағы. 45 йыл була, үҙе бер дәүер, ярты быуатҡа яҡынлашып килә беҙҙең аның менән шулай итеп таныш булып, дуҫ булып, тормош дауамында ғаилә дуҫтары булып йәшәүгә күҙ ҡарашында аның шундай төптән кешене аңлап, төшөнөп белгән анда ҡараш. Хоҙай Тәғәләһенән бирелгәндер инде шундай аның ҡараш. Кешене күҙ ҡарашында аның шундай аңлай белеүлеге. Мин былай, мин һеҙҙән өҫтөн тигән бер ваҡытта ла ҡуйманы. Аның мына шул асылышы тормош барғанда күренә мына. Беҙ иптәшләр, дуҫлар, ҡыҙлар ҙа нисек тә һиҙелмәй генә, барыбер аны беҙ уважать итеп, аны беҙ аны күрә торған инде, ул беҙҙең лидер булған. Нисек булды Мәҡсүттә, һеҙҙе туҡыманылармы? Как туҡыманы? Беҙ үҙе һаҙлар икәсен, Мәҡсүттәр туҡымай улар инде, ҡыҙыҡлы кеше. Беҙ иң беренсе һорай торғандар, һаҙлар килдеме? Уҡытыусы еңгә һорай, һаҙлар килдеме? Килделәр, ато әйҙә дәрес башлайбыҙ инде ти торғандар. Күрешә, беҙ һөйләшеп, һүҙҙәребеҙ бөтмәй, аралашып, булһаҡ та шалтыратһа ул ал. Нисек тип хәлеңде һораша иң тәүҙә. Шул аның ябайлығы, аның бер ваҡытта ул үҙен ниндәй генә юғары власть урындарында эшләмәһә лә, ул һәр ваҡытта ябай булып, кешелекле булып, кеселекле булып ҡала. Һаҙ егете икәне күренеп тора инде. Һаҙ егете, ике егете күренеп тора. Һаҙлар. Һаҙлар. Уфаға күп кенә барғанда ул мине йылы ҡаршылай. Как будто мине көтөп торған. Шулай килен, аларға алдағы көндәрендә лә шулай беҙҙең класс шулай булды, шулай буласаҡ тигән девиз менән эшләргә насип булған.